Mbona ni mrefu none kumenga wabaye muremure kunsumvya. Yego. Bite? Kwe ni sawa. Umeze neza? Ndashima Imana. Karibu mu Rumonge. Murakoze cyane, hararyoshe pe. Ameze neza. Cane gose. Waronse imikeke? Imikeke nayironse, ash, yuzuye. Wariye ingahe? Oya, sinawivuga wewe. Ah, shaka ntawuvuga déjà igiti kuko navuze ivyo nariye niko ndi mu Rumonge, ubundi sinovuga igiti kibi. Yes, ni kubera iki tukubonye muri Burunga Talent Demonstration uje gushigikira? Ni iki cyatumye uza muri Burunga Demonstration muri finale? Igituma naje muri Burunga Competition Demonstration kubera naratumiwe, nagiriwe ibakwe ryo gutumirwa n'uwirongoye, n'umwe mu bayirongoye ariwe Bonke. Ashima ko no ibonekanamwo nk'umutumire. Hama rero nkaba nari naje ndabazaniye n'udushapo twiza tuva muri Alvera Collection. Dushaka ko aya mashapo twazanye tuyakura mu Rumonge yahetse, ntidushaka gusubiza ishapo n'imwe inyuma i Bujumbura. Yes, mugurisha gute zino shapo? Mu Queen atubwire, iyi shapo nangahe? Queen na Iyi ni ishapo? 100,000. 100,000 gusa. Imwe imwe? Ego. Ishapo? Iyi nayo ni 40,000. Iyi ni kahati. Yes, ku bantu baba bazishaka, abamama bariko turaba bariko bazishaka, bozironka he? Boturindira biheze bakatubwira, zirahari, stock twayizanye, twobaha. Nawe wotwora ideni? Oya, haradeni. Urakoze cyane. Rero ndabasabye, ano mashapo ntituyasubize inyuma, yose aze gusigara ngaha mu ntara nziza ya Burunga. Murakoze. Yes, asante sana. Okay. Merci. Yeah. Yes, abaririmbyi bari muri finale nk'uko wababonye, Yego. wababonye gute? Barabishoboye, baragerageza, canke basumbwa na babandi b'i Bujumbura? Oya, singira ngo ure comparaison n'ab'i Bujumbura kubera harimo n'abavuye i Bujumbura, rero noba nivutse, urumva. Mugabo jury irafise igikorwa gikomeye cyane kuko bafise impano irenze urugero vraiment, baraza ku asha, ngira niyo mpamvu banatevye mu kanama kubera zari impano zitangaje. Ndibaza muzobikurikira kuri no TV yanyu, ego, babibonye. Yes, tugire nka exemple. Ego. Warorereye bose ingene baririmba, nk'uko wishize mu kibanza c'aba jury, wewe ubo kubwiwawe ko wabonye baririmba, nuwahe woha inimero imwe? Ni nimero Imwe. Niko ndavuga nimero uwari yari nimero 9 canke 8, yitwa Olivier. Olivier. Ego. Oh, oya, Olivier, wavyumvise, niwo wumva saluti yagushize ku nyota. Vraiment, nukuri ni impano yigendera. Okay, sindi umuhinga cyane mu bijanye n'umuziki, ariko kubinga ikiryohera amatwi turacumva, n'ingene ya gera public, n'ingene yari yambaye, n'ingene basi yahindura style kandi yaririmbye indirimbo yo muri cantique. Tumenyereye ko indirimbo zo muri cantique ugasanga nyene zo gushira ahantu kure, mugabo vraiment Olivier. Saluti Olivier sana. Okay, uramuhaye amahirwe. Nizere ko ndamuha uza kumuha agashimwe n'ivyashika akarengana. Ndavyizeye. Yes, warigeze kuririmba na gato? Jewe? Ah. Mu makorale, muga ntusabe kuririmba hariya, bambwiye ngo ntambe nitambiye amayaya, ntusabe kuririmba. Ah, yes. Mu gikorwa cyawe cyo gukora amareresi, uravyishimira canke ni kubera ari akazi juste ukora? Ku bintu bijanye no kuririmba canke ibintu bijanye n'impano en général? Impano yawe, Impano. mu mareresi. Nariko ndagusobanurira nti ku kintu kijanye n'impano yawe, si ikintu ukora wihata, si ikintu ukora ngo ni uko ukuramwo amafaranga, kuko navyo woshobora, ahubwo ni ca kintu ushobora gukora nubwo kitaguhemba, ugasanga ahubwo ni wowe usanga ushiramwo amafaranga. Kandi na journalisme ndazi ko ari impano muri yego. Yes, si cyane. Ariko ugereranije uko watanguye n'uno munsi aho ugeze, urashima Imana canke aracari bado nturashika ku rwego rwiza wifuza? Igihe cose no gushima Imana. Simvuze ko nashitse kandi simvuze ko ataho nshitse. Ndacafise urugendo rurerure, ariko nshima Imana ko yagiye iranshigikira mu ntambwe zose nateye gushika n'uno munsi. No kuba ndi ngaha muri Burunga Talent Demonstration ni kimwe mu vyerekana ko Imana ishigikira kandi ikomeza kunduza hejuru. Ndabwo icubahiro. Muri Rumonge, muri Burunga hasanzwe hari imigwi y'abakinyi b'amareresi. Murage umaze kubamenya n'umwe, umugwi umwe ukina amareresi? Turamaze kuza gukinira ino, nivyo, twakinyeyo filime abantu benshi bazitwa Save the Date. Save the Date. Ego, yo kwa Ornella Mutoni, ariko twarakeneye n'abakinyi bo ngaha mu Rumonge. Mugabo ntibari benshi bivanye n'ingene inkuru yari yubatse. Ego rero navuga ko ndabaza, ariko ntumbaze amazina. Narabonye nka bangahe, igiti gishika kuri bane. Hariho n'uwo twahuye kare, ndamwibagiye na wenyene. Wabonye abashabiki bawe ingene bakuraba? Yego cane. Yese niki wababwiye abashabiki bawe? Urabona ko ari benshi, bati baragukunda, wobabwira iki? Imana ibamera umugisha, ndabakunda cyane. Ni ukuntu bamungiza uwondi hambavu y'Imana, nibo Imana icamwo kugira ngo induze, kandi ubutumwa ntanga nibo ndabuhereza, atabo nta jewe. Wabonye ko ari benshi baragushigikiye? Yego. Baragushigikiye. Oya, ninda Barishimye. ko amukunda. Okay. Kubesi. Yes, akajambo kamwe rero kuri abantu bateguye kino gikorwa ca Burunga Talent Demonstration, nakahe kajambo babwiye? Ndayifurije ko Imana yobongereza, haba ugushaka, haba amafaranga, haba aba sponsors, haba talent zo kuduza, ibuzurize ikintu cyose, kuko nkuko hari umuntu yabivuze ngaho muri sarati, ni ukuri mwaragize impano kuba mufise bonke ngaha. Rero Imana ikomeze kumuduza, ishishikaze kumuduza kugira duze n'abandi. Ibintu birahimbaye cyane vraiment, félicitations, n'igikorane cyagenze neza vraiment, byari ibintu vya mbere. Oya, ku batware canke ku bantu bose bafise uburyo bwo gushigikira entertainment, yaba abaririmbyi, yaba mwebwe mukina amareresi, niki nakahe kamo ubabwiye? Icyo nobwira aba autorités, abategetsi, nibashigikire cyane izi mpano, bashigikire cyane rwose bonke kino ciyumviro yagize. Hama kandi bongera badushigikire twebwe nk'impano, turakenera support iva mu bakuru, kuko nibo badutwara, kandi iyo badashatse ntaho twoshobora kugera. Donc niba ko barankurikirana, mwebwe abanyakubahwa, turabasabye mwumve akamo tubatera, mudufate mu mugongo, na cyane cyane mufate mu mugongo bonke, mufate mu mugongo Burunga Talent Demonstration, kugira ngo dukomeze dutere imbere, kuko nabo ni abana b'igihugu, izi talent ni iz'abana b'igihugu, kandi bageze aho bishikana n'igihugu kizotera imbere. Yes, mu Burundi turafise ikibazo ca monétisation, na cane cane mwebwe mukina amareresi, ku baririmbyi, ku bantu bose, ku ba créateurs de contenu, n'akahe kamubwiye leta? Turaremvye. Ico kintu tumaze kukivuga kenshi, kandi leta n'umuvyeyi, turizeye ko ivyo batwemereye bigiye kuja mu ngiro, kandi apana kera, kuko barakizi ico kibazo, kimaze kwigwa ko kenshi. Muga murazi ko ibintu ntibigenda ku muvuduko tuba tubishakako, ariko ndazi ko leta mvyeyi iriko iratwumviriza, kandi izodushigikira kugira dushike kuri monétisation, natwe tugira agafu akunyu dukura mu bikorwa dukoresha ubwenge bwacu n'amaboko yacu. Mwakoze. Uti rero abantu bariko turaba, ubabwire ikintu kimwe kw'ireresi ryanyu ryoba ririko muriko murakina muri kino gihe. Uno munsi iriko irasohoka yitwa "Urukundo Niki", ugenda kwirabe kuri Fiko Fiko. Hanyuma tubafitiye filime nyinshi, irungu ryo rigiye guhera, akiri amafilime akiri muri studio ni menshi, sinababwira igitigiri, si imwe si zibiri, ni menshi cyane, mugiye kuryoherwa nukuri. Urakoze cyane. Rwose. Ati urakwiye rero no gushika ku maradiyo mu Rumonge. Turafite amaradiyo abiri, Shima FM na Izere FM, nikuza murazigendera nazo kugira abantu babamenye neza, si? Ego, murakoze kudutumira. Yes, urakoze cyane. Merci.